Saya palapo kusumi idonat dan olong. Sai palambas roha marado ponjol masude. Sai palambas kusumi idotan dani holomi. Sai marsa di bagas Parbadia. Hagogon itu hatta Yesus Kristus, holong ni rohani debata, dohot para sauran niton di Parbadia ma, mandongani hamu saluhutna, hamu kamu aleh kadongan sadarion naing tapaho mamuse janji pardongan saribeon ni donganta Agus Doko Santaon di bagasan ulaun adat sulang-sulang pahokku alani somon sahala na persea tu debata atu dohita pasahat to dirita di bagasan lisana badia dalam mangido hita asa totong ma debata na mga ramoti keluargaon
suang songoninang akaya na konna naung dileho na mata debata tunasida. Atong dihamuang kadongan sa haporsyaon. Ali debata ama jok do kuhagi Jakob kami ulaommu di bagasan kami. Hagogoonmu hurajumi do hagogoon nami. Gabigityan rohanami dohot pangalahon nami. Ale Tuhan asiro hamdi hami. Ale Tuhan asiro hamdi hami. Ale Kristus jok do pulau si hami. Ale Tuhan, jok do walo hami panogunubuanmu, ala say marsimohot kami tubugo nami, gabi malibin jala sisurahan pangalahon nami. Ale bata si tompa doho si panwa kami, mauliante mahubasahat kami tuho, ala nunga olo ho madongani, jala mga jara-jari kami, rap dohot dongan nami Agus Indra dohot Santa Boru Huta dulu suang songoninang aka yanakon na sahat buong bason ay hodo baujakon dala na mangatur ruhut ni pardongan saripeon bayan mahatuaon di hadol maon songot tadda hasa daun ni Kristus dohot kuryanai sayang giat marhiteon lam liat tu sinasida mahayason ni ngolu pardongan saripeon dala totong marhasa bamon maparohaho ditik kilas ni roha manang ditik di hasusaan ang giat madilehon ho dinasida aka anak doho boru siolo yajar dala na palasor roha di tonga-tonga ni rumah tangga terlumobi ma di tonga-tonga ni buriay marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Ay marhite siyan asin ni roha na dilehon na tuaw upaingot maaganong hamu. Unang ma torbang lajumi hamu dirimu. Lumobi siyan na patut. Alay itak ni tamama parohamuna. Ganok marguru tugodang ni haporseong ma tinupak ni debata tu ibana. Upamana torok do luas ni daging ta alai ndada saulang luasi sude songoni do hita torok sedaging di bagasan Kristus alai luas bedo hita sama hita ganuk majalo si lehon-lehon marguru turagam ni asin ni roha na tinutupukon na tu hita ia panuniram naing ma mardomo tuha porseao. Ia ulaon marhobas ba ulaon marhobas ma ia haguruon ima ia pangapoion ihama songonima hatani Tuhan. Matua maho jala sonang Matua majon ma Nanian di bagasmu Tuhan Duduk lawang gurna Haleluya. Tuhani madongan
rohani hamu. Tatangihon ma barita naulini Jesus Kristus na pinatomu-tomu ni Nabadia Matius. Kamuyam maliho ali Tuhan. Dungi Roma akka parise mangujuni ibana ninnado beha najadi do sirakonon ni bawa jolmana asal adong alana alainin nama mangalusi nasida dangdung di jahahamuhuroa sian mulanaido ditopa panopaina sida dirina tudongan saripena gabe sada daging do nasida na duai asadada dua benasida tung sada daging do oppe naung pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma mardua madol mana mir dua madol mana nama nangihon hatani debata jalan daun berubah dulu menjadi istri saya. Terpujilah Engkau Tuhan, karena kemurahan-Mu saya telah menerima Agustinus Indra menjadi suami saya. Menemani kami dalam suka dan duka. Kami mohon bantulah kami agar mampu memelihara kesetiaan dalam cinta kasih satu sama lain, sehingga dalam cinta kasih satu sama lain kami dapat menjadi saksi yang baik tentang perjanjian yang telah Kau adakan dengan manusia. Berkati Agus Indra dan Santa Huta dulu sepanjang hidup mereka, beserta anak-anak yang telah Engkau berikan kepada mereka. Hiburlah mereka ketika dalam kesusahan, dan dampingilah dalam kebahagiaan. Semoga Engkau mencurahkan berkat berlimpah bagi keluarga yang berbahagia ini, dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Amin. Akka tangiang pangiduata tatangyakom ma Agus Indra doho Santa Huta Julu anggia margugo nasida mangaramoti pardongan saripeon nasida naung ojak piga-piga tahun naung salpu di bagasan holong di roha doho dame asa marsinodang kolong doho labot ni rohani Kristus sian ripe ni nasida sayang kiat ma markubo nasida paujakon sadaripe sitiruon di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni huria nang di tonga-tonga ni masyarakat maratangi ang mahita itu nasida asa anggiat gabe anak na hasea gabe bono si tiruon jalan na palason rohanya ke keluarga sayang giat ma gabe anak na patut theoloyajar jala ale Tuhan padao ma akaya na koordinasida Julius dohot aka adekna sian aka parmaraan jala sehoma na totong mangaramoti nasida di bagasan ngoluna martangi ang mahita sulang-sulang pakopu ya Tuhan berkatilah kedua orang tua dari pihak Agus dan Santa agar mereka mampu membagikan kasih sayang mampu mencintai terutama mampu mengasihi anak cucu yang telah Engkau berikan kepada keluarga ini. Dan semoga mereka tetap berada dalam kasih-Mu. Martangi ang mahita, tangihon ma, Tuhan tangi ang nami,
kudang dope akaulaon nanay si patupaw nami sa daryon. Songon ulaon sulang-sulang pakopko. Ala ni mangiluhami sa matotong na mga ramoti ulaunon. Dongani akka keluarga na dipardala na dope. Dala sa matotong na madongani asa sudi ulaunon. Pardalan kudos kusinaka ni Roham. Martangi ang mahita sa hatami tuhok, marhite Kristus Tuhan nami. Allah sudena basami masong baujung kami sudena Tuhan. Dalam Tuhan 5 pelihat tahun siang tangan muna. Bahen hasangapon dohot kamuliaw di guarna. Uhud bahen hatuaw di hita dohot disadog kuriana na badiay. Tuhani madongani. Ale Tuhan, pinuji jala pinasanga magwarmo marhite roti doho angguron. Ang giyak ma hototong na mangaramoti hami. Mangaramoti ni ngodu bidongan nami agus doho santa. Suang songoninang akka ianakon na marhite Kristus Tuhan nami. Tuhani mandongani hamu. Dopa kitang ma rohatta. Madok moliate mahita tutuhan debatata. Ima tutu patut jalatamadoi nasitong jalan naulidoi asa manotong manang nadidia pehami madok moliate tuho ale Tuhan amanabadia debatana sun hinagogo jalan na manotong ay dito pahodo hami dolma ala denggan ni Roham jala dinanong patut o naubum hami di balua hodo hami ala asin ni Roham marhite Kristus Tuhan nami marhite-hite ibana do akka surusuruan mamuji atau ngamommu akka harajaon marsob ujung akka hababangso manukka bidolomi akka panggonggomion dohot parhuason akka herubim dohot serapim saroha pasangapon ho hami be kuelek-elek kami maho paluas mahami akka naposomon padumuhon suara nami tuit ni nasida patipul kuarmu ukut mangedehon Nabasika